Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ilmend umenzu n novembre n lgirra n Lezzayer, nessaram d win ara ɣ-d-yawin lehna d talwit d tegmat. Ad d-nini ad iṛḥem Ṛebbi ccuhada, wigad yemmuten akk f tmurt-agi, wigad yenɛettaben akk f tmurt-agi. J'espère ur sṛuḥun ara idammen-nsen pour rien. Ass-agi-ni, ad awen-d-neḥku f yiwen wergaz ameqqran n lmusiqa n cceɛbi, n style n cceɛbi, en même temps d yiwen umjahed gar yimjuhad n tmurt n Lezzayer, wagini d Muḥemmed Lbaji. Ad awen-d-neḥku ass-agi-ni amek ilammi i yexdem taɣect-nni Ya lmeqnin zzin. Ad awen-d-neḥku tadyant-agi-ni ines, tagi lmeqnin zzin i yexdem deg lḥebs. D acu, bien sûr, i d as-d-yeḍran. Uqbel ad nebdu, ad s-nexdem, bien sûr, l'hommage, ad d-neḥku ciṭuḥ fell-as, uqbel ad awen-d-neḥku tadyant-agi f lmeqnin zzin. Muḥemmed Lbaji ilul ass n 13 deg magu 1933-nni, dinna di Lbyar, lǧiha-nni n Lmuradi, deg Lezzayer tamaneɣt. Seg i yesɛa 14 n sna, ijbed-it mliḥ, yeɛni deg wass deg imeẓẓi, ijbed-it mliḥ cceɛbi-agi-ni, yekcem deg style-agi n cceɛbi. En même temps, en 1957-nni, asgi i yella tella akkenni la grève-nni n 8 yyam deg wussan, dinna i yettwaṭṭef ar lḥebs n Serkaji, ddeqs yis-sen yettwaṭṭfen, yettwaturturi dinna, meskin, en même temps, condamné à mort, ad t-nɣen s la guillotine. Dinna daxel lḥebs-agi-ni, i composé, bien sûr, Ya Baḥer Ṭufan, s cceɛbi, bien sûr, i d-issufeɣ ayen i yellan deg wul-is, lmeḥnat i iɛeddan di teswiɛt-nni, laẓ i lluẓen lɣaci, lmeḥnat akk i yesɛeddan ddaw leɛnaya n listiɛmar. Daxel-agi lḥebs n Serkaji, iḥuss mliḥ i lḥebs-nni, u surtout asgi i nɣan yiwen umeddakel-is, fell-as yeɛfu Rebbi, s la guillotine, yewweḍ-d ittusemma, ass-nni i t-nɣan, yesɛa 19 iseggasen di leɛmer-is. Wagini qqaren-as Buɛlam Reḥḥal. Ula d netta, Lbaji yettraǧu asgi ara t-awin ula d netta ad t-nɣen, la date ara t-nɣen, ula d netta yettraǧu ass-is. Comme yeɛdel, yessempatise d yiwen akken uɛessas dinna di lḥebs. Netta Lbaji-agi-ni yesɛa timerqemt deg uxxam. Armi d asmi yettwaḥbes i iḥuss s lḥebs n tmerqemt-nni-ines. Ass-nni mi yeɛdel d uɛessas-agi lḥebs, dɣa yenna-yas: "Ma yehda-k Rebbi, a lemzeyya ara txedmeḍ?" Yenna-yas win uɛessas-nni: "D acu-tt?" Yenna-yas: "Ad s-tiniḍ i yemma ad yi-d-tawi timerqemt-nni-inu, ad yi-tt-id-terr ar daxel lḥebs, ad mwanaseɣ yid-s." Irundi-as service uɛessas-nni, idumandi-as i yemma-s, tewwi-yas-d timerqemt. S taɛrabt qqaren-as lmeqnin zzin. Yewwi-yas-id ar daxel lḥebs. Asmi yettmuqul akken timerqemt-nni, dinna ar lmut-nni n umeddakel-is, yettraǧu l'exécution deg d ula netta. Dinna i d-tusa l'inspiration, yeṭṭalay deg lmeqnin zzin-nni, yeṭṭalay deg tmerqemt-nni, dɣa ixdem taɣect-nni ilmend akkit imeḥbas, yexdem taɣect-agi A lmeqnin zzin. Yiwen yiḍ akkenni, mi qrib ad, tusemma ad d-taweḍ wass-nni l'exécution dagi, d ass wissen la semaine-nni taneggarut neɣ melmi. Yenna-yak ɛni yurga lemlam, lemlam n Rebbi, une vision ara d-tiniḍ s trumit. Amek ara t-id-tiniḍ akken s taɛrabt, waqila qqaren-as, wellah ar iruḥ-iyi s taɛrabt amek i s-qqaren akken tura. Lmuhim, une vision. Yenna-yak ibedd-as-d yiwen umɣar yettemcuɛal. Yenna-yak d tafat akkit, kulci yeḍwa zzit. Yenna-yak targit-nni i yurga, yenna-yak amzun d ass. Yenna-yak d acu i s-d-yenna umɣar-nni, yenna-yas: "A mmi, ur ttaggad ara." Yenna-yas: "Ad tefru lgirra, ad tuɣaleḍ kečči d aɛessas deg lḥebs-agi." Yekker-d akkenni, comme d lemlam n Rebbi, netta yettraǧu l'exécution ɛawed d aklas. Ccɣel ar ɣur-s d lemlam kan i urgaz. Armi d ass-nni i d-yewweḍ wass-nni i ilaq ad t-awin ad t-nɣen. Dɣa ad t-awin timenɣiwt s la guillotine deg lefjer. Yekker-d yuɣ luḍu yeẓẓul. Asmi yesla akkenni i ssura, yesla i tewwurt la cellule dagi la tettelli-d. Icehhed akken yesteɣfer. Bien sûr, yettraǧu ad d-kecmen ɣur-s, ad t-awin, ad t-exécutin s la guillotine, bien sûr. Alammi kan i d-kecmen wigad-nni, wigad i d-ikecmen akken mačči d aɛessas n lḥebs-nni, mačči d Iṛumyen-nni, aya ziɣ d lmujahidin i d-ikecmen, d cessez-le-feu, xedmen akkagini, teḥbes lgirra, xedmen akkagi, nutni d-ilin tawwurt la cellule-nni, ilibiri Muḥemmed Lbaji. Dɣa deffir lgirra-nni, dɣa yuɣal netta akk d aɛessas n lḥebs-nni. Atta tedyant, lḥebs n Lbaji d Lmeqni n Zzin, j'espère teɛjeb-awen. Muḥemmed Lbaji yeǧǧa-yaɣ-d, bien sûr, agerruj ameqqran deg cceɛbi. Ulac win mu yexdim ara tuɣac ines akk, tuɣac timeqqranin deg cceɛbi, parce que netta i yellan derrière, netta i t-ixedmen, netta i t-icomposin, ɣennan-t wiyaḍ. Surtout mechuren ɛawed-agi Lmeqni n Zzin d Baḥer Ṭufan. Iɣenna bien sûr tuɣac-is Bujmaɛ Lɛanqis, Riḍa Dumaz, Ɛmer Zahi, ddeqs, ddeqs i iɣennan tuɣac-is. Netta amek ara d-iniḍ d afennan n l'ombre, akken i qqaren s trumit. Lbaji yeǧǧa-d bien sûr l'héritage ameqqran i cceɛbi. Muḥemmed Lbaji yemmut ass n 28 di juin 2003-nni, yeǧǧa-d deffir-s bien sûr agerruj ameqqran i cceɛbi d lmusiqa akkit n Lezzayer en général, fell-as yeɛfu Rebbi. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.